démembrement d'une vache morte est phénoménal. Mais très vite, on peut en ajouter une, en ajouter une, en ajouter une. Nous sommes devenus à notre tour comme de toutes petites vaches assoiffées. Je sais très bien que la pluie est là, qu'elle est ici dans nos cœurs qui n'ont rien laissé filtrer. Les vaches aimaient la pluie. Elles auraient pu facilement aimer autre chose comme nous, l'esprit, la méthode, la puissance. Mais c'est l'eau du ciel, finalement, qu'elles aimaient. Les vaches ont des robes pleines de ronces et de fleurs et de poudre des champs. Elles ne savent rien de l'exception terrestre sous les étoiles, rien de l'exception de notre vie banale dans l'univers féroce, toujours plein de notre cruelle errance, avec, dans la prairie, tant de victoires perdues. Comment expliquer l'impression qu'elle donne d'être traversée par la vie même, d'avoir une puissance identique à la vie, cette vie nue dans les champs, cette vie sans propriété, ce corps immense et lourd et patient des vaches? L'injustice des paysages rend si inquiétante dans sa quiétude temporelle la gratuite existence sans appel, sans justification des vaches. Les vaches aimaient s'asseoir dans le soleil et s'arroser de poudre des champs, s'asperger de poussière des talus, s'envelopper de fines particules d'insectes bourdonnants. Plus nous regardions les vaches, plus nous nous haïssions. À quoi aurions-nous ressemblé sans les vaches? Elles inondent les prés de leur géométrie massive et lente. Toutes les fois où les vaches pensent à la mort, quelqu'un tue une vache. Dans chaque vache, il y a quelqu'un à tuer. Un monstre à sacrifier qui n'est pas la vache elle-même, mais très probablement nous-mêmes. Nous disons, si la vache maîtrise le langage et donc son application, elle doit forcément savoir ce que signifient les mots. Et nous la frappons sans retenue quand elle ne sait pas et qu'elle ne vient pas à l'appel de son nom de vache. Probablement que les vaches nous rappellent impitoyablement quelqu'un. C'est sans importance d'avoir aimé leur nom. 70% du bétail a crevé, personne ne savait où partaient les vaches quand elles mouraient de soif. On aurait voulu qu'elles puissent ne pas vouloir d'autre différence avec les vaches que celle de parasites à éliminer afin que nous-mêmes soyons confirmés. Nous avons englouti les vaches dans notre immense rêve de puissance. Depuis longtemps, notre imagination préférait aux vaches de pure fiction, comme le cheval ailé, le vampire, le centaure ou l'homme poisson. Les vaches font ce qu'on leur demande de faire, de tout faire. Ce sont des idées imprégnées de fiction pendues à des crocs de boucher dans d'obscures boutiques sanglantes. Dans la compagnie d'autres existences animales inconnues de nous et pourtant inexplicablement familières, alors un jour on a voulu en finir avec elles. Les vaches sont nos idées, mais l'idée que nous sommes est nulle part. Nulle part où sont toute une infinité d'autres idées et d'autres idées des autres existences qui sont comme nous des causes arbitraires de la vie et de la mort des vaches. L'idée brève d'arène sanglante, l'idée du bonheur est toujours arbitraire.